A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yaac weic Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn yaac aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh ndau wuov ziangh jienv nyei Tin-Hungh yaac ziouc goux mangc jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, dongh bun mbuo maaih qiex tauv yaac bun mbuo duqv juangc jienv ndau wuov fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn yiem ih hnoi, mbuo tov Tin-Hungh korv-lienh yaac dorh mbuo. Lengc jeiv nyei oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo caux jienv lomh nzoih ndau wuov mangc Ging-Sou yaac lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac orqc. Weic naaiv yie cingx daaih oix bun mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih juangc jienv ndau wuov daux gaux ndaangc oc. Yie mbuo laanh jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Se gorngv Tin-Hungh ganh maiv korv-lienh yie mbuo, yie mbuo gengh maiv lamh hnamv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, dongh meih baeqc baeqc bun nyei domh en, dongh ginv fioux yie mbuo cing-nzengc daaih zoux Ziouv cing-nzengc nyei mienh. Laengz zingh meih Ziouv nyei hnamv, laengz zingh meih nyei en. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo yietc zungv dongh sienx Ziouv nyei mienh duqv gapv zunv yiem naaiv weic oix hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Maiv daan dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, yaac dongh mv gaengh sienx nyei, dongh duqv haiz duqv muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh oc, tengx naaiv deix mienh muoz-doic, bun ninh mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv, yaac haih koi hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh maiv maaih lamh hnamv, se gorngv yie mbuo maiv maaih duqv sienx kaux maaih Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv yie mbuo maiv maaih Ziouv Yesu zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv nor, yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen za'gengh nzauh haic. Yaac maiv daan hnangv naaic, taux jiex seix mingh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, yaac zuqc ndortv deic nyuoqc dongh kouv haic nyei dorngx, yietc liuz zuqc siouc kouv nyei dorngx. O Ziouv Tin-Hungh aac, meih maiv oix yie mbuo baamh mienh hnangv naaic ndortv deic nyuoqc. Meih cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. Ih hnoi yie daux gaux tov Ziouv Singx Lingh korv-lienh dorh jienv muangx nyei caux yie ganh dongh fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie gorngv nyei joux joux waac benx Ziouv longc weic ceix yie ganh yaac ceix camv dauh dongh muangx Tin-Hungh nyei waac, oix ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou zoux nyei mienh muoz, bun ninh mbuo yietc duqv ceix jiez yiem Ziouv nyei zien leiz oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov fungx yie mbuo nyei maengc, tov fungx naaiv norm ziangh hoc bun Ziouv korv-lienh dorh yie mbuo. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Naaiv caamx mbuo mangc taux Bide fiev nyei fienx, fai Bide fiev nyei naaiv buonv Ging-Sou, benx da'yietv Bide. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo buatc taux jiex daaih mbuo duqv mangc taux Baulo fin-saeng fiev nyei ziex buonv Ging-Sou, maiv gunv benx E^fe^so, Fi^lipv^poi caux Ko^lo^si. Baulo yaac lengc jeiv nuqv jienv taux Giduc mienh, lengc jeiv sienx Ziouv Yesu nyei mienh maaih gorn-ndoqv wuonv taux zoix yungz nyei jauv. Ih zanc mbuo mangc taux Bide naaiv buonv Ging-Sou yaac fih hnangv. Bide se Ziouv Yesu nyei gong-zoh. Ninh benx yietc dauh gong-zoh dongh hnamv Tin-Hungh yaac nitv fatv Ziouv Yesu haic nyei yietc dauh gong-zoh, yaac benx bieiv dorh jiu-baang, ceix jiu-baang. Yesu yaac lengc jeiv caux ninh gorngv waac, yiem ninh nyiemc Yesu benx ninh Njoux Ziouv nyei waac, liepc faaux Ziouv nyei jiu-baang. Bide yaac fih hnangv nyei duqv maaih buonc caux Yesu juangc maengc ziangh, duqv buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, duqv caux Yesu mingh zunh kuv fienx, caux Yesu cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, yaac duqv buatc Yesu nangh daaih, duqv buatc Ziouv Yesu faaux tin-dorngh, yaac duqv buatc Yesu nangh daaih caux ninh gorngv waac. Weic naaiv ninh fiev nyei yietc zungv Ging-Sou nyei waac za'gengh benx maaih hniev-daauh haic nyei Ging-Sou, maaih gorn-ndoqv wuonv haic nyei Ging-Sou. Weic zuqc ninh ziangh maengc duqv seix jiex, duqv buatc jiex, duqv haiz, duqv hluo jiex Ziouv Yesu, yaac duqv gan, duqv fu-sux Ziouv Yesu, cingx daaih ninh fiev nyei Ging-Sou za'gengh benx gorn-ndoqv wuonv haic nyei Ging-Sou, gorngv taux zoix yungz nyei jauv, gorngv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh benx cing-nzengc nyei mienh hnangv haaix. Liuz lengc jeiv naaiv buonv da'yietv Bide se fiev weic bun sienx Giduc nyei mienh, dongh zuqc siouc kouv, dongh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, tengx ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv gorngv, maiv zuqc gamh nziex fai maiv zuqc bungx lorz fai maiv zuqc nzauh, weic zuqc ninh mbuo siouc nyei se camx baav. Mv baac longc jienv jiex bun ninh mbuo mengh baeqc hiuv gorngv ninh mbuo nyei ziangh maengc se maiv zeiz hnangv loz. Ninh mbuo maaih maengc siang-maengc, weic naaiv ninh mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih zuqc ging-borqc weic ninh mbuo sienx nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi fih hnangv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv buonv Ging-Sou se gorngv mbuo manc-manc zimh jienv mingh, doqc jienv mingh, hoqc hiuv jienv mingh, mbuo duqv buatc ziex yiemc Ging-Sou, ziex norm dorngx dongh Bide longc nyei waac, Bide fiev nyei Ging-Sou nyei zien leiz. Ninh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic, orn duqv mbuo nyei hnyouv, orn duqv mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh siouc kouv weic kuv fienx nyei jauv, se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh sienx Yesu lorqc zuqc ging-borqc, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, zuqc muoz-doic fu'jueiv fun-faqv domh mienh fai laangz zaangc mienh, guoqv zaangc, gunv guoqv fai zoux jien zoux laangh ziouv nyei mienh maiv a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo doqc naaiv buonv Ging-Sou, hoqc naaiv buonv Ging-Sou nor, za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Weic naaiv ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mangc gaax, Bide hnangv haaix nor gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Lengc jeiv ih hnoi mbuo gorngv yietc buonc yiem da'yietv Bide da'yietv zaang 13 mingh taux 17 yiemc. Se gorngv mbuo mangc da'yietv Bide 13 mingh taux jomc nor mbuo buatc gorngv taux mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor. Mv baac ninh maaih ziex nyungc camv nyei yiem naaiv mbuo maiv haih gorngv yietc nzunc gorngv duqv nzengc nor. Yie bun nqoi zoux i nzunc daaih gorngv, bun nqoi zoux i nzunc daaih bun mbuo hoqc hiuv mangc taux zoux cing-nzengc nyei baeqc fingx fai zoux cing-nzengc nyei mienh se oix zuqc maaih maengc hnangv haaix. Ih hnoi mbuo gorngv nyei i norm hoc-dauh gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc nyei. Ninh ginv mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv meih caux yie dongh sienx ninh nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc hnangv ninh nor. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc? Bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mienh muoz-doic aac, mbuo koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc. Doqc liuz mbuo caux hnamv jienv mingh bun Singx Lingh ganh zoux gong, bun mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Da'yietv Bide da'yietv zaang 13 mingh taux 17 yiemc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh, yaac longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux, hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nyei nor. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. 16 yiemc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. 17 yiemc. Meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc meih mbuo heuc Tin-Hungh zoux Aa Die aah! Ninh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Ninh ziux gorqv-mienh zoux nyei sic siemv. Weic naaiv meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc gamh nziex ninh, taaih ninh. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou nuqv jienv bun mbuo hiuv gorngv, Weic haaix diuc mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh? Meih se hnamv mangc gaax, weic haaix diuc meih sienx Yesu nyei mienh, meih oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh? Yiem naaiv maaih i norm hoc-dauh ih hnoi mbuo oix mangc. Da'yietv se gorngv taux weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh ceix en bun mbuo. Weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh ceix nyei en bun mbuo, weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh. Yiem 13, 14 yiemc, weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh, yaac longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei hnamv hnyouv, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nor. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc, mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo zoux mbuo nyei maengc, mbuo longc ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mv baac ih zanc mbuo dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv nyiemc yaac laengz gorngv mbuo benx Giduc mienh. Laengz sienx Yesu liuz, ih zanc mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, zipv Tin-Hungh nyei en, oix zuqc gunv jienv ganh, oix zuqc gunv jienv ganh hnangv Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Ziouv Yesu maiv zoux ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Yesu ei Tin-Hungh nyei za'eix. Yesu ei Zaangc Diex paaiv ninh daaih nyei za'eix zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Maiv gunv benx aqc haic nyei gong, benx hniev haic nyei gong, dongh Yesu gorngv yiem Getc^se^maa^ne daux gaux nyei ziangh hoc mbuox Zaangc Diex gorngv benx duqv nor, maiv oix zipv naaiv norm zaanv, weic zuqc benx hniev haic nyei zaanv. Mv baac Yesu gorngv, hnangv haaix nor yaac baac, oix ei jienv Ziouv paaiv daaih zoux ziangx, maiv oix ei ganh nyei hnyouv. Baamh mienh nyei hnyouv maiv maaih qaqv haih zoux duqv ziangx, haih zoux duqv ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Mv baac oix muangx Tin-Hungh liuz laengz siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv mbuo cingx daaih duqv Tin-Hungh nyei njoux en, mbuo cingx daaih duqv Tin-Hungh korv-lienh nzaaux mbuo nyei zuiz, weic zuqc Giduc Yesu laengz ei jienv gunv jienv ganh zoux ziangx Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih orn mbuo nyei hnyouv. Bide cingx daaih mbuox sienx Yesu nyei mienh gorngv, meih mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc gunv jienv ganh, yaac hnamv taux Giduc daaih nyei hnoi. Gunv jienv ganh hnamv taux Tin-Hungh daaih nyei hnoi, mbuo hnangv haaix nor oix duqv zipv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix camv. Mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo oix duqv faaux tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem, kuh yiem haic nyei dorngx. Maiv gunv ih zanc sienx Yesu nyei mienh zuqc Nero Hungh hoic jienv, fai zuqc biaux nzaanx yiem ziex norm dorngx maiv maaih taaih-baengh. Mv baac ninh mbuo maiv dungx la'kuqv hnamv taux Yesu daaih nyei hnoi. Ging-Sou gorngv, meih mbuo yaac longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Oix zuqc hnamv taux Ziouv Giduc daaih nyei wuov hnoi, oix duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, mbuo zuqc haaix dauh ging borqc zuqc haaix nyungc jauv hoic mbuo nyei sienx fim, mbuo oix zuqc hnamv taux Ziouv oix daaih nyei hnoi gorngv, wuov norm hnoi mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov norm hnoi Ziouv oix daaih zipv mbuo nzuonx mingh yiem caux ninh. Weic naaiv mbuo diev jienv, gunv jienv ganh, maiv zoux ei aapv eix, maiv zoux ei laangz zaangc mienh, weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh nyei en mi'aqv. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh maiv muangx baamh gen, muangx Saadaan. Liuz mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz. Ging-Sou gorngv meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux hnangv zinh ndaangc zoux nyei. Maiv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo benx dongh Tin-Hungh ginv, Tin-Hungh biux mengh ninh nyei en, dongh benx Tin-Hungh korv-lienh nyei mienh. Mbuo benx dongh muangx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic aac, meih ni, meih benx muangx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai? Se gorngv meih zoix yungz daaih, se gorngv meih goiv hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv bun cing meih se muangx Tin-Hungh nyei waac, fai meih se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, dongh maaih hnyouv oix muangx ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv mbuo oix zoux cing-nzengc mienh, weic zuqc mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en. Da'nyeic norm hoc-dauh, weic haaix diuc mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh? Ging-Sou gorngv yiem 15 mingh taux 17, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo daaih cing-nzengc hnangv ninh. 15 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Hnangv Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, meih mbuo heuc Tin-Hungh zoux wuov dieh, ninh maiv mangc haaix dauh nyei hmien, ninh ziux gorqv-mienh zoux nyei sic siemv. Weic naaiv meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc gamh nziex ninh yaac taaih ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh heuc meih caux yie daaih cing-nzengc hnangv ninh. Mbuo nyei Tin-Hungh se cing-nzengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Mv zeiz mienv, maiv zeiz Saadaan, dongh la'hlopv nyei mienv, waaic nyei mienv, maiv cing-nzengc nyei jauv, maiv zeiz. Mbuo nyei Tin-Hungh se cing-nzengc. Ninh heuc meih caux mbuo, caux yie se benx cing-nzengc nyei mienh. Yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic oix zuqc cing-nzengc. Weic naaiv meih caux yie cingx daaih oix zuqc zoux cing-nzengc yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic. Ging-Sou nzutv zunv gorngv nyungc-nyungc sic. Maiv gunv mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, mbuo funx nyei dorngx, mbuo hnamv cuotv nyei jauv, oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo gunv jienv, bun mbuo hnamv longx hnamv cing-nzengc nyei jauv. Yiem seix zaangc nyei ziangh hoc oix zuqc gamh nziex yaac taaih ninh. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo mienh muoz-doic aac. Mbuo buatc ziex dauh mienh yiem naaiv baamh gen maiv taaih Tin-Hungh, maiv gamh nziex Tin-Hungh, zoux jienv zuiz mingh, a'hneiv yaac baamz jienv zuiz mingh, maiv gamh nziex Tin-Hungh dingc zuiz. Naaiv za'gengh taux siemv zuiz nyei hnoi maiv qangx duqv goiv hnyouv aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Tin-Hungh heuc mbuo benx cing-nzengc nyei baeqc fingx hnangv ninh? Mbuo zuqc jangx gorngv loz-hnoi Yiutai Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei ziangh hoc, ninh mbuo yiem wuov zuqc Saadaan hoic, zuqc Faalo Hungh gunv jienv hoic ninh mbuo. Liuz ninh mbuo yiem wuov yaac baeqc fingx mingh zaangc ziex nyungc zienh, zoux bun baeqc fingx maiv cing-nzengc. I^yipv maaih ziex nyungc zienh, dongh zoux bun ndau wuov Yiutai Mienh yiem naaic hlo daaih nyei mienh haih mingh zaangc, haih mingh sienx, haih mingh corc zuqc nyauv zuqc deix jauv. Weic naaiv dongh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun Mose lengc jeiv fiev leiz bun ninh mbuo oix zuqc hiuv gorngv Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih benx lengc jeiv nyei baeqc fingx. Weic naaiv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei fingx oix zuqc benx dongh cing-nzengc nyei fingx. Yiem Lewi Sou 11 zaang 44 mingh taux 45 Ging-Sou gorngv, Yie zoux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mbuo oix zuqc saax ganh cing-nzengc daaih, weic zuqc yie se cing-nzengc. Maiv dungx laaix nyorng ndau nyei haaix nyungc ga'naaiv bun ganh maaih uix. Yie zoux Ziouv, dongh dorh meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih weic zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc. I yiemc Ging-Sou hnangv, mv baac gorngv taux cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc camv haic nyei. Gorngv taux i buo nzunc, biei nzunc nyei dorngx gorngv taux cing-nzengc nyei jauv. Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc saax ganh cing-nzengc, weic zuqc ninh mbuo zaangc nyei Tin-Hungh se cing-nzengc. Ninh mbuo sienx nyei Tin-Hungh se cing-nzengc. Maiv dungx bun haaix nyungc zoux bun ninh mbuo maaih uix. Weic naaiv, hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv benx yietc norm fangx beiv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Loz-hnoi mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo se hnangv dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei ziangh hoc, mbuo se zoux zuiz, mbuo se yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem Saadaan gunv jienv nyei ziangh hoc. Mv baac dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc wuov, mbuo tov Tin-Hungh korv-lienh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo benx siang Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx cing-nzengc nyei mienh mi'aqv, benx cing-nzengc nyei baeqc fingx. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc hnangv nor siou liouh cing-nzengc nyei maengc, oix zuqc hnangv nor guangc loz-maengc, zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Hnangv Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, maiv oix bun ninh mbuo aengx hnangv nor zoux nouh. Yiem Lewi 20 zaang da'cietv yiemc yaac aengx gorngv nzunc fih hnangv. Ziouv Tin-Hungh lengc jeiv. Se gorngv mbuo doqc naaiv buonv Lewi Sou nor, mbuo hiuv duqv gorngv Lewi naaiv buonv Ging-Sou nyei forv-zeih se dongh naaiv. Yiem Lewi 20 zaang da'cietv yiemc se gorngv taux cing-nzengc nyei jauv. Da'cietv yiemc Ging-Sou gorngv, Oix zuqc saax ganh cing-nzengc daaih, weic zuqc yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc gan longx yie nyei lingc, ei jienv zoux nzengc. Yie se Ziouv, dongh bun meih mbuo cing-nzengc wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ganh maiv haih cing-nzengc. Mbuo baamh mienh maiv haih cing-nzengc, weic zuqc mbuo baamh mienh se zuiz-mienh. Zuiz-mienh maiv haih tengx zuiz-mienh haih cing-nzengc duqv. Weic naaiv zuiz-mienh cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh, dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh, haih nzaaux mbuo cing-nzengc duqv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, gorngv mbuox mbuo Iu-Mienh, mbuo lungh ndiev mienh gorngv, Yie se Ziouv, dongh bun meih mbuo cing-nzengc wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh mbuox meih mbuox yie, Tin-Hungh se mbuo nyei Ziouv, dongh bun meih caux yie benx cing-nzengc wuov dauh. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc zoux cing-nzengc. Tov Ziouv korv-lienh mbuo lungh ndiev mienh. Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc zoux bun mbuo maiv cing-nzengc. Ih jaax hnoi mbuo sienx Ziouv nyei mienh za'gengh oix zuqc biaux yaac zuqc simv ziex nyungc dongh zoux bun mbuo maiv cing-nzengc, zoux bun mbuo namx hnyouv weic zuqc maiv cing-nzengc nyei jauv zoux bun mbuo maiv maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh, maiv maaih qaqv gan Tin-Hungh, maiv maaih qaqv muangx fai ei Ging-Sou nyei waac. Sienx Yesu nyei Giduc mienh ziex dauh mau njiec ndorpc njiec maiv maaih qaqv, weic zuqc maiv gunv jienv ganh. Maaih ziex nyungc dongh mbuo mangc, dongh mbuo muangx, fai dongh mbuo gorngv, zoux bun mbuo maiv cing-nzengc, bun qangx naaic deix jauv gunv hoic mbuo, cingx daaih bun mbuo mau jienv njiec yiem lingh wuonh nyei jauv. Maiv daan zoux jiu-baang mienh, maiv daan zoux fin-saeng, fai maiv daan zoux haaix dauh yaac baac se gorngv mbuo bun haaix nyungc dongh mbuo muangx, mbuo haiz, mbuo zimh, mbuo lorz maiv cing-nzengc nor, wuov laanh mienh gunv zoux gunv mau jienv njiec, gunv zoux gunv maiv oix nitv fatv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Se gorngv mbuo maiv cing-nzengc, mbuo yaac maiv oix nitv fatv Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih tov Tin-Hungh korv-lienh ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun mbuo hiuv dingc Tin-Hungh hnangv haaix nor ceix en bun mbuo. Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc meih daaih weic zoux cing-nzengc nyei mienh. Weic naaiv mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv njaaux nyei waac, oix zuqc goiv yienc mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei aapv eix, hnangv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux, weic zuqc cing-nzengc nyei jauv benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv, yaac benx longc jienv haic taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Ganh nyungc nyei sienx, ganh nyungc nyei njaaux, maiv duqv nuqv jienv fai maiv duqv gorngv taux cing-nzengc nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, cing-nzengc nyei jauv benx longc jienv haic nyei dorngx. Cing-nzengc nyei jauv se benx gorn-ndoqv wuonv nyei, bun taux sienx Ziouv nyei mienh maaih qaqv, maaih hatc maaz yiem cing-nzengc nyei jauv daaih. Weic naaiv Yesu cingx daaih haih njoux duqv lungh ndiev mienh, weic zuqc Yesu nyei maengc cing-nzengc. Yesu nyei maengc haih njoux mienh nyei maengc, weic zuqc Yesu se benx cing-nzengc nyei baamh mienh, maiv maaih zuiz. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou, Bide yaac njaaux, yaac bun mbuo hiuv duqv taux weic haaix diuc mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Se weic zuqc da'yietv mbuo duqv Tin-Hungh ceix en bun mbuo, duqv Tin-Hungh korv-lienh, duqv Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv njoux mbuo. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc gunv jienv mbuo ganh, maiv dungx ei loz-hnoi nyei maengc. Da'nyeic daaih Tin-Hungh heuc meih heuc yie daaih benx cing-nzengc mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Maaih haaix nyungc dongh zoux bun mbuo maiv cing-nzengc maaih nyei fai? Mbuo oix zuqc daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv maaih nyei nor, mbuo ganh yiem hnyouv caux Tin-Hungh gorngv waac, ganh yiem hnyouv nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc dongh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh nor, ih hnoi se dongh duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se dongh benx mbuo ganh oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh tengx yaac korv-lienh. Weic naaiv, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, mbuo oix longc naaiv norm ziangh hoc caux jienv mienh muoz-doic daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong tengx mbuo mienh muoz-doic, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, ceix ninh nyei en bun mbuo. Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, heuc mbuo daaih benx ninh nyei naamh nyouz, bun mbuo duqv nitv fatv ninh, bun mbuo duqv benx cing-nzengc nyei mienh, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, yaac bun mbuo zuov Giduc aengx daaih nyei hnoi weic daaih zipv dongh sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, Tov Ziouv korv-lienh dorh mbuo, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv nzingc lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yiem naaiv baamh gen lungh ndiev maaih ziex nyungc dongh haih zoux bun yie mbuo maiv cing-nzengc. Maiv gunv yie mbuo mangc nyei jauv, yie mbuo buatc nyei jauv, fai yie mbuo haiz nyei, yie mbuo gorngv nyei, nzunc baav gan ganh nyei aapv eix, zoux bun ganh maiv cing-nzengc, yaac zoux bun maiv duqv taaih Tin-Hungh, maiv duqv gamh nziex Tin-Hungh, dongh horpc zuqc gamh nziex nyei dorngx, weic zuqc baamh mienh lungh ndiev gunv zoux gunv hnyouv ngaengc jienv mingh, maiv muangx Tin-Hungh kuinx nyei waac, maiv muangx Tin-Hungh njaaux nyei jauv, maiv longc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, longc ganh hnamv cuotv nyei za'eix, longc baamh mienh nyei cong-mengh. O Ziouv Tin-Hungh aac, weic naaiv baamh mienh gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Maiv gunv maaih cong-mengh camv jienv faaux, maaih wuonh zaang longx jienv mingh, mv baac hnyouv lingh wuonh gunv zoux gunv hmuangx jienv mingh, gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, maiv gamh nziex maiv taaih Tin-Hungh, daaux nzuonx taaih ganh, bouh ganh nyei cong-mengh, taaih banh zeic wuonh zaang, taaih zinh nyaanh, taaih ziex nyungc, deiv Tin-Hungh. Tov meih korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz-doic. Ziouv Tin-Hungh aac, tengx yie mbuo dauh dauh dongh sienx Ziouv nyei mienh hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh. Oix zuqc hnangv haaix nor zoux cing-nzengc nyei mienh weic zuqc Tin-Hungh nyei en ndongc haaix jangv bun taux yie mbuo, dongh heuc yie mbuo daaih benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx oc. Haaix dauh dongh maiv gaengh sienx meih, se gorngv ninh mbuo a'hneiv koi hnyouv zipv, tov Ziouv korv-lienh njoux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo za'gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac duqv zoux ziangx, korv-lienh ninh mbuo, heuc ninh mbuo, nzaangc ninh mbuo cing-nzengc daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih nyei en bun taux yie mbuo lungh ndiev mienh zuov taux Ziouv Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi. Naaiv se bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Tov Ziouv orn hnyouv se gorngv haaix dauh yiem naaiv lungh ndiev buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haiz buatc yaac hiuv duqv ninh mbuo buangh nyei. Tov Ziouv ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun ninh mbuo dauh dauh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh jorm hnyouv muangx naaiv dienx taaih yaac oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh nyei maengc orqc, hlo jienv faaux, zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh. Gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.